Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik kalau guys, halo teman-teman. Jumpa kembali bersama saya di channel saya tentunya. Oke, apa kabarnya buat teman-teman semua? Yang pastinya saya doakan semoga sehat selalu. Dan saya doakan buat teman-teman semua semoga rezekinya lancar ya teman-teman. Nah, jadi untuk di daerah saya ini masih musim hujan ya teman-teman. Jadi pagi hujan, sore hujan, siang hujan. Jadi apabila suara saya agak kurang jelas ya teman-teman, mohon dimaafkan. Nah, untuk di pembahasan kali ini admin akan membahas bagaimana cara mengubah suara ya teman-teman. Jadi suara unik untuk di aplikasi TikTok. Nah, jadi buat teman-teman semua yang belum tahu, yaitu fitur tersembunyi dari aplikasi TikTok ya. Nah, jadi di sini saya akan bahas bagaimana cara mengubah suara tupai, suara robot ya. Untuk di aplikasi TikTok, silakan teman-teman bisa ikuti tutorial dari saya. Nah, oke, buat teman-teman yang hobinya TikTok ini tentunya ya, jangan lupa untuk klik tombol subscribe ya jika video ini bermanfaat buat teman-teman semua. Nah, oke, langsung saja kita masuk di aplikasi TikTok ya teman-teman. Oke, nah setelah masuk di aplikasi TikTok seperti ini, ketika teman-teman ingin upload sebuah video dan ingin mengubah suaranya, teman-teman bisa langsung klik saja ikon tanda plus di sini, otomatis kita akan dibawa ke menu kamera. Nah, kita langsung saja kita klik di sini. Oke, jadi setelah kita klik di sini, teman-teman bisa unggah untuk salah satu video. Saya hanya mencontohkan ya teman-teman. Jadi di sini misalkan saya contohkan yang ini. Kita klik di sini dan bagaimana cara mengubah untuk suaranya ya teman-teman. Nah, jadi setelah kita klik di sini, kita pilih di berikutnya teman-teman ya. Kita pilih di berikutnya di sini. Nah, teman-teman bisa diperhatikan untuk efek suara di sini ya. Jadi di sini efek suara yang mana suara dari video ini bisa kita ubah ke suara tupai ya, suara robot ya teman-teman. Jadi untuk caranya teman-teman tinggal klik saja di efek di sini teman-teman. Nah, jadi di sini sudah tersedia untuk suaranya teman-teman. Jadi di sini ada suara tupai ya, jadi suara bariton, suara mic ya, dan masih banyak lagi yang lain ya teman-teman. Jadi ada suara menggema ya, suara robot juga ada. Jadi teman-teman silahkan pilih salah satu, misalkan saya pilih ini. Jadi otomatis untuk suara dari video ini akan berubah menjadi seperti ini ya, menjadi ikon menu tupai ya teman-teman. Nah, jadi di sini banyak fiturnya. Jadi sangat unik sekali ya mengubah suara. Bahkan di sini ada suara alien teman-teman ya. Jadi teman-teman bisa dilihat ya. Nah, setelah seperti ini kita klik ya. Kita klik. Nah, kita pilih berikutnya ya. Jadi kita pilih efek suara. Di sini kita pilih ini dan otomatis akan langsung video kita akan langsung memiliki efek suara tupai. Nah, oke, buat teman-teman semua cukup mudah bukan buat merubah suara di aplikasi TikTok ya. Semoga bermanfaat ya. Kurang dan lebihnya dari saya mohon maaf dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.